shingara, Wunpawng ningpawt rai nga, htingkru htingsa Wunpawng mung, majing rai nga, ji woi ni a wunli, manu dan sut hpring tsup ai. Anhte gaw, anhte ga, anhte tsaw, anhte ra, n htum n mat hkra makawp, mungkan htum dingsa hkrum hkring nga lu na. Kaji 21, Ningbaw kaba Maren Brang Seng hte salang kaba Lanyaw Zawng Hkra Htai mung du sai. Ningbaw kaba yan hte KIA hpyen hpung ni KIO hkyingjaw kaw nna, 1986 November shata hta lagaw lam hkawm hkrat wa ma ai. Aten shata 6 na ai hpang, 1987 April 28 ya shani, Htai lamu ga jarik makau na, du kaba Ai Shaw Shi up hkang ai Wa hpyen dap WNA kaw du nga masai lam shiga na lu sai. Shan yan hpe wa tau la na matu, hpang shani jang lung wa ai rai yang, April 30 ya shani e nachying kabu ai hte hkrum hkat nna, dai shana gaw Wa hpyen dap kaw manam ga ai. Wa hpyen du kaba wa nan atsang arang rai alum ala hkap tau la ai. Dai hpang shani May 1 ya e, Chiang Mai de yu wa saga ai. May 4 ya shani Mae Sot de du sai. Colonel Su Su a nta kaw manam nna, hpang shani National Democratic Front, NDF hkyingjaw mana hpalaw de ningbaw kaba yan hte sa du nna, galaw ra ai bungli bungsi ni galaw kau da nngai. Matut hkyen lajang ra ai lawng lam ni hte seng nna, May 12 ya shani Chiang Mai de bai yup mat wa nngai. 1987 May 19 ya shani NDF de bai du sai. Ningbaw kaba hte bawngban la ra ai hkyinglam ni bawngban jahkrup nhtawm, hpang shani bai matut hkawm mat wa nngai. Chiang Mai hte Bangkok kaw hkrum ra ai salang ni, General Chinda, General Chana, Khun Phaibun, Mister Bertil Lintner, Doctor Stephen, Mister Nandi, Khun Sawong, U Ye Jaw Tu, Sara Kam Seng, Sara Bawbi, du kaba Zau Bawm ni hpe jahkrup ra ai hkyinglam ni jahkrup la ngut ai hpang, June 19 ya shani NDF kaw ningbaw kaba hpe bai sa hkrum tang madun nngai. Ra ai lawng lam ni hpe tang madun ngut nna, 24 ya manap Bangkok de bai du nngai. Nhti nhtang ga ga ma ma ginhkrang ra mat nga sai rai nga ai. Kaji 22, Beijing de bai rawt nngai. Ningbaw kaba Maren Brang Seng a matsun hte maren, 1987 June 27 ya shani Hong Kong de bai du nna, hpang shani jang Mister Zhang Qikang hte rau Beijing de sa du ga ai. Miwa masha salang kaba ni hte 4 ya tup shaga hkat ga ai. KIO a yaw shada sa wa nga ai mung masa bandung hte maigan makyit mahkai policy ni hpe tsun sang lang dan nngai. Shanhte ni de nna, Myen mung mung masa shamu shamawt hkyinglam gaw, htingbu mungdan ni hte mahku mahkau lam kaning re ai ladat lang ai, shanhte galaw sa wa nga ai lam ni n awng dang ai rai yang, kaning re ai ladat matut lang na ngu mu n ni, nga nna san wa ma ai. Tingnang a mahkrum matup hte chyoi chye myit du ai madang hku nna sang lang tsun dan ai gaw, Mister Zhang Qikang gaw aga gale byen ya ai. July 3 ya shana Bangkok de bai du nngai. Kaji 23, Ningbaw kaba Maren Brang Seng Bangkok de bai rawt. Ningbaw kaba Maren Brang Seng gaw NDF hkyingjaw mana hpalaw kaw du ai hte zuphpawng shaga dat sai. Shaloi NDF hpung shang wuhpawng ni yawng ahkum ara sa du ma ai. Dai zuphpawng kaw lawng lam amyu myu bawngban jahkrup ma ai kaw, ningbaw kaba tang madun ai hta, anhte rawt malan wuhpung ni gaw tingnang a mungdan kata kaw aten galu hta majan gasat gala galaw wa saga ai. Dai zawn rai gasat sa wa ai gaw, tengman ai hkyinglam ni re ai hpe maigan masha ni chye wa nna hkan madi shadaw ya na matu, anhte rawt malan ningbaw ningla ni maigan mungdan de pru sa nna hkan tsun dan ra sai. Sung sung jawm myit sumru yu nhtawm, anhte a rawt malan madang hpe ningkam langai a hpang langai shatsaw la nna, NDF a yaw shada tawn ai bandung de du wa lu hkra, shakut sa wa na matu ni tsun shalawm nga wu ai. Dai zawn rai, ningbaw kaba hpung ni a shinglam hpe General Chana Hkun Hpai Pun ni lit la nhtawm, NDF ginjaw kaw nna Bangkok de woi du wa masai. Ningbaw kaba yan gaw, Thai General ni maigan masha salang kaba ni, rawt malan ningbaw ningla nkau ni hte hkrum shaga ai lam dingyang galaw mat wa sai. Tau nau nna hkyen lajang tawn sai hte maren, Bangkok e galaw ai Third International Conference on Cambodia Affairs zuphpawng kaw, July 25 ya shani kaw nna 27 ya shani du hkra, KIO dat kasa hku nna, ningbaw kaba Maran Brang Seng, salang kaba Zawng Hkra, du kaba Gauri Zau Seng, Jumhpawk James Lumdau ni tara shang sa shang lawm ma ai. Dai zuphpawng na KIO dat kasa ni a shiga sumla ni hpe TV channel kaw lawm pru wa ai hpe NDF ningbaw ningla ni hkap mu mada ai. Dai shaloi KIO ningbaw wa maigan mungdan de sa na matu NDF zuphpawng kaw tang madun wa ai gaw, kaja wa nan tatut galaw lu na hpe tsun ai she re hka nga nna, dinglit tsun kajai ma ai lam ni na chye lu ga ai. Kaji 24, Taipei APACL, WACL zuphpawng sa shang lawm. 1987, August 15 ya shani, General Chana Hkun Hpai Pun yan gaw, anhte hpe airport kaw VIP gawk lajang ya nna, anhte ni nbungli de shang mat wa ai ten du hkra, hkan lakawn hkan lajang ya masai. Dai shani Taipei airport kaw du ai shaloi, zuphpawng lit hkam ni alum ala rai hkap tau la nna, Grand Hotel kaw woi manang ma ai. August 16 ya shani, World Anti-Communist League, WACL zuphpawng hpang sai. Ningbaw kaba Maran Brang Seng gaw, August 19 ya shani, Asia Pacific League for Freedom and Democracy, APLFD zuphpawng kaw mungga htawn tsun shaga sai. Dai shiga hpe dai shana jang nan China TV Channel, CCTV kaw manit 12 tup shapoi dat ma ai. Masha kaba ni hpyi shawn ai majaw, dai shiga sumla hpe 20 ya manap na TV channel program hta mung, shana daw na program hta mung, masum lang tup matut manoi madun shayan dat ma ai. Ndai shiga hpe NDF ningbaw ningla ni na lu nna, grau mau mat masai lam hpang e na lu ga ai. Zuphpawng ngut ai hpang manu jahpu hkyam sa ai hotel de bai htawt nga hkra rai nna, shani shagu Taiwan masha salang kaba ni hte matut manoi hkrum shaga ai ni hpe galaw ga ai. President Chiang Kai-shek Kuomintang hte Taiwan de rau du nga ai Jinghpaw hpyen du hpyen la ni mung, anhte hpe dingyang sa hkrum shakram shaga nna, kabu gara hte lusha daw jaw ai ni galaw wa masai. Lani mi hta salang kaba Lahpai La, Jimmy May gaw anhte kaw sa du nhtawm, ningbaw kaba e, nanhte gaw shani tup tup n hkring n sa, masha salang kaba ni hte miting kaw chyu hkan shaga hkawm nna grai ba na masai. Dai hpawt daw zuphpawng n nga ang ai majaw, shadan shabran la ai hku nna, ndai makau na department store kaw sa hkawm chyai ga, nga nna sa tsun saw shaga ai. Ningbaw kaba gaw, re law, ngai mung Wathusi hte bawp tawng mari ra nga nngai, sa yu ga le, nga nna tsun let sa wa saga ai. Department store kaw sa du ai shaloi, sales training la nga ai numsha hpung mi gaw, shani shat sha ngut nna, hkring sa la nga ai aten kaw sa ang ga ai. Dai numsha ni law malawng gaw, salang kaba Lahpai La hte hku hkau hkat ai ni rai ma hka, shanhte hte hkrum hkat ai hte ngai hpe gaw, movie star re ai lam numsha ni hpe shachyen dat ya nu ai. Numsha ni mung grai kabu ai myi man nsam hte ngai hpe autograph ka ya na matu, shanhte a masing buk ni ladawn ya wa masai. Ngai wa mung, hkra du yang na mam ting ai zawn, lawan ladan gan ka ya nga yang, makau kaw tsap nga ai ningbaw kaba Maran Brang Seng gaw, ndai zawn re wa kun movie star kan gaw tit tit rai nna, shi a hkum shingyan hte myi man mung rap ra htap htuk ai lam n nga ai wa mi, nga nna tsun dat ai hte, numsha ni gaw mau ma-a mat ai nsam hte ngai hpe yu dat, salang kaba Lahpai La hpe bai yu dat rai, ningbaw kaba hpe mung yu dat, shanhte shada da yu hkat rai nna, mau jung taw nga masai. Dai shaloi ngai gaw mani sum re ai myi man hte shanhte yawng hpe ningbaw kaba wa hte shachyen ya dat ai hku nna, ndai salang wa gaw nye a film director re, shi gaw myit grai kaja ai hta n-ga, ayan e grai shala chye wu ai. Ngai hpe mung tsawra shawang myit hte muk jahpu yan jaw ai. Ya hpang hkan e bai dem na sumla hkrung kaw ngai gaw sahti kaba shara kaw kayat na re majaw, sahti hte bung na matu loi mi kaba ra ai. Dai majaw, lusha law law sha shakut ai shata 6-7 ram rai wa sai. kan loi mi kaba wa magang sai. Matut nna shata mali manga daram shakut jat jang gaw, ram daw htap htuk wa na sai nhten, ngu nna bai tsun shating sharai bang dat nngai. Num mahkawn kasha langai gaw, shi a manang wa hpe mahti la hkra rai nhtawm, shi a hkum hpe arawng la ai mawn nsam hte, ndai movie film star hpe sumla hkrung kaw lahkawng lang mu yu sai le, sumla kaw grai aset atsang rai ai, nga nna shakawn ai nsen na dat sai. Dai hpang kaga num mahkawn kasha langai gaw ngai hpe, gara company kaw sumla hkrung dem nga ni, nga nna san dat ai. KIO and KIA Brothers Studio kaw dem nga nngai, ngu nna mahtai bai jaw dat nngai. Dai shaloi, "O, nang sumla gyet ai studio gaw gara mungdan kaw re ni?" nga na bai san wa ai. "Kachinland kaw re," ngu nna wa tsun yang mung, "Kachinland gaw gara kaw bai re ni?" nga nna bai san wa na, shi a makau na manang langai gaw dai zawn nga san ai wa hpe shi a maga de gang shani la hkra rai nna, dai mungdan gara kaw nga ai lam ni hkum sa san sa, anhte hpe anya shadu na, nga nna kahte dat nu ai. Nang chye mayu yang ngai tsun dan na, Kachinland ngu ai gaw Cuba a npu kaw sha re, nga nna tsun dat ai majaw, ngai gaw grai mani mayu wa nna ndang sharang hkra rai mat nngai. Aga nanhte hte hkrum shaga lu ai majaw, grai kabu sai. Rai yang, anhte sa lawm na zuphpawng aten lai wa sai majaw, hpang e angwi apwi bai hkrum shaga jai ga i, ngu nna autograph pyi atsawm rai n ka ngut jang, hpungdim kau dat nhtawm, dai shara kaw na lawan lawan pru ma wa saga ai. Kaji 25, Japan mung shang ahkang visa. Anhte ni yawng Thai passport lang ga ai. Dai majaw, mungdan kaba nkau de sa na rai yang, visa hpe Bangkok kaw nan hpyi la ra ai. Rai timung, anhte a passport ni gaw hkam daga nga ai madang ni n rai ga ai. Bangkok kaw sa hpyi yang, manghkang pru wa na hpe chye taw ga ai. Teng ninghkan hpyi loi ai Taiwan visa hpe shawng hpyi shakap la nna, Taipei de du ai shaloi mahtang she Japan visa hpe bai sa hpyi ga ai. Rai timung, n hkap jaw ma ai. Japan up hkang magam government kaw nna tawn da ai tara nga ai hte maren, Bangkok e wa hpyi na matu hpaji hkap jaw ma ai. Rai tim, Japan visa hpe Seoul kaw mahtang bai sa hpyi la na hku dawdan saga ai. Manghkang byin wa yang, hkam daga jaw ya na matu Japan jinghku rai nga ai Mister Tanaka Shinzo hpe mung Seoul de sa wa na matu tau nau nna htet tawn saga ai. Shing rai, anhte ni gaw Korea visa mahtang shawng sa hpyi la nna, lam matut hkawm na matu jin jin hkyen tawn nga saga ai. Kaji 26, Taipei Airport kaw rim katut. Anhte gaw Taipei kaw bungli jin nna Seoul de hkrun lam matut hkawm na matu pru wa ga yang, airport na immigration palik du ni hkap jep ai kaw ngai shawng jep hkam la nna lai wa sai. Kata kaw manit 20 daram wa la nga yu yang mung, ningbaw kaba yan n hkan nang wa ai majaw, ngai hpe hkap jep ai palik du wa hpang de bai nhtang sa nna, ngai hte rau sa wa ai manang yan gara de rai nga ma ni, ngu nna san dat nngai. Lata layung ladawn dan dat let, shan yan gaw rim hkrup nna wora kaw anhte a ningbaw wa jep nga ai, nga nna htang tsun ai. Dai shaloi ngai mung kalang ta sha, nanhte a gumsan magam President wa anhte hpe saw shaga dat ai majaw sa wa ai ni rai ga ai. Ngai nanhte hte shaga hkat na lam hpa n nga ai. Nanhte a President hte ating tawk shaga na, shi hpe kalang ta hpung hkum matut ya rit, ngu nna nsen ja ja hte matsun jaw dat sai. Shi gaw prat tup myit mada ai ga hkaw ni hpe na dat nna, naw tsap taw nga yang, "Lawt matut ya rit," ngu nna bai saboi ntsa kaw lahtum dat hkra rai dan nngai. Bai kahtap kajet dat ai shaloi, dai palik du wa gaw grai kajawng ai nsam hte ningbaw kaba yan hpe jep nga ai shi a du kaba hpang de kalang ta kagat sa ma wa nna, lata she mawng rai, shi a du kaba hpe sa sang lang tsun dan nga nu ai. Dai shaloi palik du kaba wa gaw n-gup she galem rai, ngai hpang de lata ladawn dat ai hte, palik du wa gaw ningbaw kaba yan hpe ngai hpang maga de grai lawan ai hku nna woi kagat wa ai. Anhte hpe salun mawdaw kaw woi shang nna, kalang ta rawt wa mahka jak sharawt tawn nga sai nbungli kaw sa sa bang dat ai. Anhte nbungli ntsa e shara la nna dung dat ai hte, nbungli gaw Seoul mare de rawt byan ma wa sai. Kaji 27, Korea Seoul du sai. Seoul kaw du ai shaloi, Korean jinghku ni nbungli dabang kaw alum ala rai bai sa tau la ma ai. Hpang shani Seoul kaw na World League for Freedom and Democracy, WLFD Gingjaw de sa nna, ningbaw kaba yan hpe Doctor Woo Jae Sung, WLFD amu madu hte sa shachyen dat ya nngai. Dai aten hta, Seoul kaw Ninth World Media Conference hte Hkausa Conference hpe kumhpawn nna galaw nga ma ai lam, anhte rau nga yang gaw, dai zuphpawng kaw sa shang lawm na matu, Doctor Woo Jae Sung hpaji jaw tsun pru wa ai. Anhte ni dai zuphpawng kaw sa lawm lu na matu, shi hku nna lajang ya rit ngu nna karum bai hpyi ga ai. Dai shaloi anhte hku nna lajang la ai gaw madung rai na re lam ni tsun ai. Dai zuphpawng hpe woi awn ai wa gaw kadai wa re ni ngu san yu yang, Tokyo na Doctor Kobuki re lam tsun dan ai. Dai majaw kalang ta matut la nhtawm, Myen mung a dat kasa hku nna, anhte ni dung ai sape kaw Myen mung a dawng hkawn she mawng n rai hkra, lajang tawn dat ya masai. Aten masum ya tup sa lawm kau da ga ai. Japan de sa na matu visa hpyi la lu ga saga ai. Tokyo de matut sa wa na hkyen lajang nga yang, Seoul kaw na airline ni yawng masha n-gun madun nga ma ai. Teng ninghkan n lu shamu rawt mat saga ai. Shing rai, anhte gaw hkrang lyen jawn nna Busan de wa saga ai. Kaji 28, Japan Tokyo de bai du saga ai. Busan mare gaw Japan hte ni kahtep nga sai sanghpaw li daru mare langai rai nga ai. Sanghpaw li matut jawn nna Japan de sa wa saga ai. Shimonoseki kaw du ai. Hkrang leng matut jawn la nhtawm, Hiroshima, Osaka mare ni hkan e lai shang kau da nna, 1987 September 30 ya shani Tokyo mare daju kaw sa du nga saga ai. Tau nau hkyen lajang tawn sai hte maren, ningbaw kaba kaw nna woi awn nna, Japan government masha salang kaba ni hte hkrum shaga ai zawn, opposition party ningbaw ningla ni hpe mung hkrum shaga ga ai. Masha salang kaba ni hpe tsun ai hta, Japan uphkang magam gaw Myen mung a ntsa e myit tau ya let, karum ningtum jaw nga ai ni hpe nachying chyeju dum ga ai. Rai tim, nanhte karum ai gaw mung masha ni akyu hkam sha lu ai lam n nga ai, hpyen uphkang magam asuya a matu sha rai mat wa nga ai. Dai majaw, shawng nnan e Myen mung simsa wa lu hkra shawng karum la marit. Dai shaloi nanhte karum ai akyu ara gaw mungdan ting akyu hkam sha lu nna, Myen mung gaw rawt jat wa ai mungdan byin wa lu na re lam ni hpe tang madun ai. Tang madun ai kamung ni hpe Japan uphkang magam hku nna myit sharawng ya wa masai. Masha salang kaba ni lajang ya ai hte, NHK Radio nsen shapoi dap kaw nna mungkan de nsen shapoi ai zawn, Foreign Correspondent Club of Japan, FCCJ kaw mung, Myen mung a mung masa hte seng nna sa tsun shaga ai hpe shawa masha kaw nna grai myit sharawng madat ya nhtawm, ga san myu hkum sum hpa san wa ma ai hpe mung sang nang dan ai. Shing rai, ningbaw kaba maigan mung sang hkranlam hte seng nna, Seoul kaw lawm kau da ai mungkan zuphpawng ginglam hte Tokyo kaw bai matut du nna, Japan mung masha salang kaba ni hte hkrum shaga mat wa ai lawng lam ni hpe mungkan shiga shapoi shapra dap kaw nna shapoi nga ding yang rai nga ai shiga ni hpe mana hpalaw e nga ai NDF ningbaw ningla ni mung matut manoi hkan mu hkan na lawm mat wa ma ai. Thailand kaw nga nga ai Du Kaba Gauri Zau Seng, Doctor Manam Tuja, yan kaw na mung ningbaw kaba hkrun lam hte seng nna san sagawn la nga ma ai. Kaji 29, Germany uphkang magam de nna hkyak hkyak shaga dat masai. Japan uphkang magam masha salang kaba ni hte appointment la nna, langai a hpang langai matut hkrum shaga ngut jang, Germany de matut rawt sa na matu tau nau nna hkyen lajang tawn ai lam ni nga ga ai. Rai tim, grai ahkyak ai bungli pru wa ai majaw, Germany de kalang ta sa wa na matu, German uphkang magam government kaw nna anhte hpe saw shaga dat ma ai. Dai shaloi ningbaw kaba gaw grai ahkyak ai bungli nga ang sai. Dai majaw, Tokyo kaw matut hkrum na matu lajang tawn ai appointment ni yawng hpe aten sit htingnut kau ya nhtawm, hpang e manu ai aten hta mahtang wa hkrum hkat na matu, jahkrup la nna Germany de rawt sa wa saga ai. 1987 October 22 ya manap e Bonn kaw sa du nga ga ai. Sara num Lahpai Seng Raw hte German Foreign Affairs kaw na Protocol Hermannsdorf yan anhte hpe nbungli daru dabang kaw sa tau la ma ai. Ninghtoi 5 ya laman German uphkang magam asuya department na ningbaw ningla ni hte hkrum pawngban ai hta n-ga, Chancellor Award hpe tang madun mayu ai lawng lam ni hpe mung laika hku nna tang madun tawn saga ai. Ningbaw kaba gaw German masha salang kaba ni hpe tang madun ai hta, majan poi hkan Myen hpyen hpung ni kaw nna lu zing la ai G3, G4 sanat ni lau 50 grup yin hpe sumla dem tawn ai photo ni madun dat wu ai. Ndai sanat ni gaw mungdan hpe makawp maga na matu Myen hpyen dap hpe nanhte German up hkang magam ni kaw nna jaw tawn ai laknak ni rai nga ai. Rai tim, shanhte gaw ndai sanat ni hte mung shawa masha ni hpe tara nlang ai hku nna hkan gap sat nga ma ai. Dai majaw, nanhte a mai kaja ai shawang myit kaba hte karum jaw dat ai laknak ni gaw Myen mungdan hpe jahten sharun shabyak wa magang sai. Lakma wa, German up hkang magam hku nna Myen mung ting hta majan gasat hkat nga ai hpe jahkring kau ya nna, ngwipyaw simsa wa hkra jawm shakut jahtup ya ai hpang e matut karum jaw ai rai yang, nanhte a tsawra shawang a myit hte karum dat ai mahtai gaw mungdan ting ngwipyaw simsa rawt jat wa nna, German up hkang magam a matu mung myit dik hpa rai wa na re, ngu ai hpe anhte KIO ningbaw ningla ni hku nna kam nga ga ai, nga nna aja awa tang madun dat sai. Dai sumtang ni a ningsa e, German up hkang magam hku nna ahkyak la galaw wa na ni hpe ga sadi jaw bang wa ma ai. Kaji 30, U San Yu mung bawn du. 1987 October 27 ya shani, Myen mung gumsan magam President General San Yu gaw Bonn kaw hkan du ang hkat saga ai. Dai aten gaw German up hkang magam hku nna Myen hpyen up hkang magam hpe shaning shagu, free aid, Deutschmark wan 80, free education, free medical hte laknak jakrung ni galaw ya tawn ai ahkying aten ni rai nga ai. San Yu gaw Bonn kaw sa du ai hte Myen mung ngwipyaw simsa wa lu na matu, free aid jaw nga ai kaw jat jaw shalaw na matu, German up hkang magam asuya hpe sa tang madun hpyi lajin dat wu ai. Dai shaloi nanhte hpe karum jaw wa ai grai law sai. Rai timung, nanhte gaw mung shawa masha ni a ntsa e tara tawt lai ai ladat hte up hkang wa ma ai majaw, Myen mung gaw lani hte lani grau grau hten run wa magang sai. Dai rai nna, nanhte gaw rawt malan hpung ni hte gap hkat jahkring nhtawm, simsa lam hpe bawng ban jahkrup hkat mu. Mungdan simsa wa ai hpang, nanhte hpe shawng de karum nga ai madang hpe dinglik yu nna, jat jaw wa na re, nga nna htang tsun ma ai hkyinglam ni hpe na chye lu ai. Mungdan simsa wa lu na matu, lai wa sai aten ni hta rawt malan wuhpung ni hte law law lang hkrum shaga sa wa yu saga ai. Rai timung, shanhte gaw nau zai ai ni re majaw, shada da bawng ban jahkrup hkat ai a ntsa e n chye na ya ma ai. Dai majaw, shanhte hpe gasat shamyit kau lu na matu, sanat laknak hte ja gumhpraw ni karum nga sai kaw jat jaw na matu hpyi shawn ai re, nga nna San Yu htang tsun wu ai. Nanhte gaw rawt malan hpung ni hte hkrum bawng ban ai shaloi, lapran salang hku nna kadai lawm ya ai kun, nga nna German ni bai san ai shaloi, kadai n lawm ai lam htang tsun ma ai. Dai rawt malan wuhpung ni gaw zai ai masha ni n rai ma ai hta n-ga, shanhte gaw simsa lam hpe ra sharawng ai ni she rai nga ma ai. Ndai aten hta KIO ningbaw ningla ni Bonn kaw du nga ai aten kaw, nang President wa mung hkan du nang nga sai. Dai majaw, nanhte gaw anhte mare daju kaw, Myen mung a simsa lam lu wa na matu hkrum bawng ban mu. Anhte German up hkang magam hku nna lapran salang hku nna shang lawm ya na ga ai, nga nna German ni hpaji jaw tsun wa masai. Ndai lam gaw mai kaja ai ningmu re, rai tim, dai zawn rai rawt malan wuhpung ni hte hkrum shaga na matu, ngai kaw ahkaw ahkang n nga ai majaw, anhte a ningbaw kaba wa Ne Win hpe wa tang madun na re, nga nna San Yu nhtang tsun ai. Dai kaw nna San Yu gaw German up hkang magam hpe kaga hpa lam hta mung matut tsun ai hkyinglam n galaw sai sha, Myen mung de tin tin wa mat nu ai.